Hey guys, nay chong di ini vlog. Gusto. Tabong mela thangnai tongo anand mela bisong logo. Nga bisong mela thangnai. Bisong mela thamani jagolo pore tam phungjak no phunugui naigano nay chong di guys nirok an vlog no subscribe khladi like khladi comment khladi share khladi bell icon singdege subscribe te khladi bell icon singdodi. Jotona hamba nay chong di ang tabak thangai tongo. No phunungani bagai jotono mela kaham anand mela jotono tirini satkas mela no phunungani bagai no mai phunung tongo taglai bosok phunungo thanai bologo mai phungjak nai tongdi no phunungan te amake bai soni nok ni bai yang bo ta nan khlai na sigi tong ani yang ta bo mai da tong kri nai ni bono ang do kai sa di do cái chứ tôi rồi thì phụ bò ông có món bay còn do Basar ya ini khar bo bakpat bura bakpat samo ante phose tei kaham hamasin nok aro ga phano mas chi nok ka zon khai phungsine Omana je an besar betam sa na ni baba nang ta makasa ta makha chokla makha ba bo tai re phele mera ha bela tha baba nogo ta sokpajak anand mela sokpajak nai tong di jotono ama ya main road ga main road di bus ka gate tong Get di bersama kayak tren lama yang table naik mela kaham tongo kena no phunungan ni khak lagi go naik jadi sokpajak mela go satu kaham mela tongo table naik busung naik dong naik pepe bando jotono kaham दिल में दर्द सा जगा है कांटा सा कहीं लगा है मोहब्बत ये কত জায়গাটা জায়গার কত নাম কিটা নাম জায়গার চাকুরটা চাকুড়া 650 টাকা 650 এই মাদুরটা কত মাদুর 250 আমার ini kata itu mau nakti betul Pemaka tahu ini, pemaka. Asa kening.